Дьааҥы улууһугар 2002 сыллаахха икки уол балыктыы баран баран дьиэлэригэр төннүбэтэхтэрэ. Кинилэр биэһэн икки хонук устата олох икки өлүү икки ардыгар сылдьан дьонноох сири биирдэ булбуттара. Бүгүҥҥэттэн бу дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэнэн уһуллубут Муммуттар диэн уус-уран киинэ улахан экраҥҥа таҕыста. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бу курдук биир үтүө күн уолаттар балыктыы баран бараннар дьиэлэригэр төннөр суолу булбатахтара. Билигин 13 сыл буолан баран быһылааҥҥа чахчы түбэспит Артур Старостин Өймөкөөнтөн телефонунан субу курдук кэпсиир. Айыы таҥара үрдүк күүстэрин биир көмөлөспүттэрэ буолуо диэн эрэллээхпит. Бэйэбит ата кырдьык оннук иһин биир өлүөтүбүт былай улаһын биир тутан сиэтэ буллаҕа дьэ. Аты бу тыатааҕыга эгин түбэһэ сылдьыбыккыт даа кырдьыктыы? Түбэһэ сылдьыбыт. Түбэһэ сылдьыбыта. Устууга Хопто хаһыыта киинэ айар бөлөҕө толору састаабынан ылыста. Киинэни биэс улуус айылҕатыгар уһуллулар. Бастаан хартыынаны Аркадий Новиков устан саҕалаабыта. Үлэни тиһэҕэр диэри театр режиссера үөрэхтээх Алексей Амбросьев тириэртэ уонна киинэ туруоруутугар бастакытын холонон көрдө. Сценарийбытын бастаан һылы үс вариант бар этэ. Үс тус-туспа киинэ булуохтаах этэ. Ону буллаҕына ол сценарийбытын барытын биирдэ бүтэрэн бараммыт, чэ биирдэ утверди гынан бараммыт уже подготовка баран уже хайыныгар уһулбуппут. Олоххо чахчы буолбут түбэлтэни уус-уран киинэ оҥорон таһаарар санаа аан бастаан Саха театрын артыыһыгар Илья Портнягиҥҥа кэлбит. Артыыстарга чахчы маннык быһылааҥҥа түбэспит дьон быһыытын-майгытын, өйүн-санаатын итэҕэтиилээхтик тиэрдии ыарахан соруга турбута. Артыыс быһыытынан буллаҕына ыарахаттар диэн буллаҕына ырааһын этэ диэххэ. Тоҕо этэргин улаханнык аһаабакка сылдьар киһи, тайҕа сылдьар киһи ырыахтаах этэ буоллаа. Дьиҥ олоххо буолбутун иһин биир барытын иһин биир кэпсээбэккин, потому что наһаа ыарахан ситуация түбэспиттэр. Ону бу дьон хараҕар таһаардахха эмиэ туох баар, наһаа жесткай буолан хаалан сөп. Түбэлтэтэ баар гынан баран художественный уларытан биэрдибит диэххэ. Саха кинематографиятыгар аан маҥнайгынан киинэ профессиональнай нууччалыы тылынан элбэх куолаһынан тылбаастанна. Дьоруойдар саҥаларын Москубаҕа таҥнылар. Анджелина Джоли, Джерард Батлер курдук биллэр Голливуд артыыстарын тылбааска саҥарар, номнуо дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр куоластары истиэхпит. Онон нуучча тыллаах көрөөччүгэ тэтим айар бөлөхтөн бу улахан бэлэх буолуоҕа. Вы идите спите. Завтра продолжим. Как завтра? Вместо поисков ты что, хочешь идти спать? Биэһин икки күн устата ыркый ойуур быыһыгар олох өлүү икки сылдьыбыт эдэркээн уолаттар Дьааҥыттан Уус Алдаҥҥа диэри эрэйдээх айаннарын, иккистээн олоххо төннөр дьикти түбэлтэлэрин кэпсиир Муммуттар уус-уран киинэ бүгүҥҥэттэн улахан экраҥҥа таҕыста. Бу ыйга киинэни республика улуустарынан көрдөрүөхтэрэ. Ньургана Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.